Ech sinn den Alex Donnersbach, ech hunn 32 Joer an ech si vu Walfer. Ech sinn zu Walfer am Schäfferot an ech si säit dem November an der Chamber. Dat sinn am Fong haaptsächlech zwou Froen, déi d'Leit mer am Ament vill stellen. Éischtens, wéi ass et an der Chamber? Do sinn d'Leit neigiereg, wéi et an deem neien, ech soen, an deem neie Mandat ass. An dat Zweet ass, wat maacht Dir da elo an der Logementskris? Wat kënnt do elo? An do probéieren ech de Leit dann ze erklären, datt mer souwuel d'Prozedure vereinfache mussen, datt mer musse kucken, datt méi Wunnengen op de Marché kommen, also datt d'Offer an d'Lut geet, an drëttens, datt mer kucken, datt d'Leit sech och dee Logement leeschte kënnen, deen op de Marché kënnt. Ech hat d'Chance, datt ech relativ fréi konnt politesch Verantwortung droen, souwuel bei mir an der Gemeng wéi elo och am Parlament. An do ass dann och d'Chance fir mech elo, dat kënnen anzebréngen an engem ganz fréien Alter, déi Erfahrungen, déi ech elo scho gesammelt hunn, déi matzebréngen an ze kucken, datt zum Beispill an engem Dossier wéi Logement et weidergeet. Ech hu mech ganz fréi am Fong schonn engagéiert, ugefaangen an dem Lycée, wou ech mech fir déi Themen, déi an der Welt lass waren, ech soe vu Klimawandel iwwer d'Finanzkris, iwwer d'Konflikter an der Welt, dat huet mech ganz fréi interesséiert an ech hu mer ëmmer gesot, ech wëll gären eppes maachen, wou ech do eppes ka beweegen, wou ech do eppes ka veränneren. An esou sinn ech am Fong an d'Politik komm. Et gëtt emol gesot, mir wäre méi eng eeler Partei, mee mir waren nach ëmmer och eng Partei mat ville jonken, engagéierte Politiker an de Gemengen. An ech mengen, dës Wahlen hunn eng Kéier gewisen, datt net nëmmen d'Potenzial do ass, mee datt déi jonk Generatioun effektiv do ass an elo och an der Fraktiounsbänk sëtzt. An dat ass extrem positiv fir d'Partei an ech mengen och fir d'Land.